Intambama enhle, ibizo lami nginguPhathisani umfana kaDube osuka phansi khona le emaguswini esesawakhanyisayo. Siqhubeka as usual ngogwalo lwethu oluthi Umama Luqhawekazi, ugwalo olulotshwa yimi umfoka Dube uPhathisani. Ungakhumbula kahle wena esikamba lawe izolo sigcine laphayana indoda enguMathuthu izincoma ngokuthola isihlophekazi esakoNcube, izibuza ukuthi kanti iyababonga abakoMathuthu ngokuthi bayigixabeze ngesihlophekazi sakoNcube esingunakaSibongiseni. Ungakhumbula kahle uSibongiseni lwana igama lakhe uMathuthu, then baqede banikeza umntakaMancube igama likayise okuthiwa nguSibongiseni. So siyaqhubeka namhlanje laphayana esigcine khona izolo. Ilanga lonke ebelitshisa bhe liphelele phezulu kukaMasibanda. Ukhilikithele umuntu wenkosi waze wayabamba enkulumane. Abantu bonke bebemkhangela bokhe insini. Awu MaSibanda, yazi angikucabangeli lapha koBulawayo. Ngaze ngajabula ukukubona bo. Phela wacina kudala edolobheni umnewethu esahlala eLobhengula. Unjani yena umnewethu uMathundu? Kangikholwa ukuthi sesileminyaka emibili singazani. Sekungani ukhonale eNgilandi. NguTholokuhle owelama uMathuthu esanga uMaSibanda emjabulela kakhulu. Hawu! Ungahlala ungazani lo mfowethu kweminyaka emibili ngoba kwenze njani? Abuze uMaSibanda. Hey, MaSibanda, kanje indaba entsha kuwe le, awuzibuzi ukuthi kungani ngingasavakatshi ekhaya? USibongiseni saxabana kakhulu. Saxabana kakhulu engafuni ukuthi ngendele kusukela. Kusukela lapho wathi ngingaphindi ngilugxobe emzini wakhe. Lami ngiyenza njengokutshelwa. Kuqhubeka uTholokuhle sebezinathela itiye. UMusa wazalwa elawo phela. Aqede aphakulule ukudla kwakusihlwa akade esekuphekile. Adle uMaSibanda azwe umzimba uyikho usithi khwatshu. Kambe umzimba ucine ukudla amanzi ukunatha la ucine ukudla amanzi okunatha la okugeza ngayizolo. Sebemfakele amanzi okugeza umzimba esitofini aqale ukuxoxa esehlakaniphile esithi, Babakazi, ungibona ngilapha kunzima. Yindaba entsha endlebeni zami le, kanti bengivele ngizayibikelwa ngubani? Lami bengingasamazi uMathuthu okweminyaka efana leyakho, yikho ngimbone lamuhla. Usengenzele okunye uSekathando. Uselomfazi omutsha lomntwana obizwa ngoSibongiseni ibizo lakhe. Ngilapha ngizekhalela kuwe, bangimbuluzela abantu bangitshiya nginqunu. Atsho lawo sezisehla uMaSibanda zisiyahlangana esilevini. Wu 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 MaSibanda, akusiyona inganekwane le angithi? Okwangaphi? Kangilankani ngilapha babakazi. Kangazi ukuthi uMathuthu lo wengubani, wangaphi njalo ethi ngimdleleni yakhe. Uthe akasangifuni. Wekela umntwanyana lowana amthetheyo engithuka kabuhlungu. Kambe senginuka okomtshiphela lamhla ngoba sengilabantwana abathathu? UMathuthu ungenze isihluku. Kangithembi ukuthi ngizafa ngamxolela. Angazi ukuthi ngimphambanise ngaphi. UThixo waze angijezise ngalolu hlobo. Umnewethu ungenwe yini sibili? Uzamthola ngaphi umfazi ofanana lawe kulumhlaba? Ya, kuliqiniso sibili ukuthi amajodo awela abangilambiza. Ngizamkhuza sibili loba sibe singaphani mlomo. Ngisangudadewabo. Qina MaSibanda, qina sithandwa sami, kuzadlula lokhu. Kutsho uTholokuhle embambatha uMaSibanda emahlombe qede athathe umakhalekhukhwini wakhe axhume inombolo kaMathuthu. UMaSibanda asukume ayegeza eselesibibithwane. Hello? Hello Tholokuhle. Sekutheni futhi? Sekukutshayele okuyindoda kwakho angithi? Kawuzange uthi kawusoze uphinde ukhulume lami futhi wena? Yebo Mathuthu, mnewethu. Ngitshaya ucingo nje ngithi angikubuze mathupha ukuthi uloywe ngubani. Kumbe usuhlanya sikuse engutsheni? Uzaphinda umthole kuliphi igumbi lomhlaba umfazi ofanana loMasibanda? Kutheni kanti ufotshola inhlanhla ngamazwane mnewethu? Ayaya, dade, uyakhumbula ukuthi wathini ngesikhathi ngikucebisa ngosiwela wakho? Angithi wathi wena uyamthanda futhi akekho umuntu ongakhethela inhliziyo yakho. Lalela ke dadewethu, lami ngokunjalo akukho umuntu ozangikhethela ukuthi ngithandane lobani, wakobani, siyezwana? UNakaSibo ungithinta kwamancane, umtshele njalo loMasibanda wakho lowo ukuthi akayefunda ukugeza le akhombe nanko amadoda amanengi emhlabeni kaThixo. Angakukholwa ukuzwa ngendlebe zakhe uTholokuhle aphunyukwe lucingo luyekuthi kwada phansi lomlomo wokufakaza ukumangala kwakhe ngokukhamisa okungelamkhawulo. Uyabona ukuthi umnewabo sewatshintsha ngempela njalo kulele ubulembu kuye. Balale nanko uMaSibanda udinwe ufile. Kusasa kuyizolo mkamnewethu uzamfica laye futhi uzazisola ngokuphindiweyo uSibongiseni. Qina qhawekazi, avele anjalo amadoda nxa esethole uthando olutsha ayaphangisa ukukhohlwa. Wena nje sebenzela abantwabakho ulime, ufuye bazakhula kuphela. Lizafika elikumfowethu ngiyafunga. Edolobheni abafazi abanengi kabekho qotho, abanye ngamabele endlela agijimisa imali, kutsho uTholokuhle ngelilandelayo. Khona ngiyakuzwa babakazi, khona kulukhuni njalo akwamukeleki lula. Bengihlala ekhaya ngisebenzela yena ukuze umuzi ungadiliki. Singabi zinhlekisa kodwa usengenyanya ngokubona abahlala esikhiweni. Kunzima kunjalo kodwa ngiyabonga amazwi akho mahle babakazi angiduduzile bese ngifuna lokuzibulala. Ungalingi uzibulalele omunye umuntu MaSibanda. UMathuthu udibane lawe usulamazinyo aqinileyo. Kawudalwanga nguye ukuthi usungaze ucitshe umphefumulo wakho ngoba ekonile. Qina ntombi yami, wenze sengathi akwenzakalanga lutho. Isikhathi yiso osidingayo ukuze uzizwe ngcono. Okungeke kukubulale kuzakwenza uqine. Ngiyabonga kakhulu, kungisizile ukulahlekelwa kuwe. Kambe bengizaduduzwa ngubani? MaSibanda, uyakwazi ukuthi uMathuthu lowo omcabangayo kungenzeka ukuthi kasakhumbuli langawe? Ocakayo nguwe, uzaphinda ube ngundaba mlonyeni omazifafaza besithi usugula. Ungamvumeli uSathane edlala ngawe. Angithi uyabona ukuthi ngihlala ngedwa ngoba uSiwela ezihlalela eNingizimu Afrika lapho asebenzela khona. Kambe nxa engabuya engithwalele amaxhosa lawo okuthiwa adlula lamadoda amanikazi, sengingazibulala ngitshiye abantu abami bezintandane? Cha, Yebo, kungaba buhlungu okwesikhatshana ngoba ngiyamthanda kodwa kuyabe kuzadlula. Bathi okungapheliyo kuyahlola njalo lokuhlolayo kuyaphela. Konke kuyingxenye yempilo. Aphawule kabanzi uTholokuhle ezama ukuqinisa uMaSibanda. Kuyazwakala khona kunzima kakhulu ngoba amagama engiwatshelwe nguMathuthu angeke ngafa ngawakhohlwa. UMdali uyazi ukuthi ngimsulwa kulokhu. Ngaphandle nxa ukuhlala emaphandleni kuyilo icala lami, hhayi ngiyalivuma. Ungakhathazeki MaSibanda, thina sazi wena nguwe ozahlala ungumalukazana wabazali bethu ngoba basitshiyela wena laphayana ekhaya. Lowo omutsha kasimazi njalo angeke simamukele. Ngingazi ukuthi abafowethu oMduli laboMakhelela bona bazawavuma yini lawo manyala enziwe nguMathuthu. UMakhelela kazange wangithanda vele ngitsho lakudala. Ngiyazi ukuthi uzathokoza nxa sekwenzeke okunje. Nanko ubevele efuna ukubusa emzini kamnewabo engakawuphiki. Ungabi lendaba laye lowo, ngiyamazi ukuthi ulomhawu, bayefana loMathuthu. Kangazi ukuthi bafuza bani ngoba ubaba wayelunge kabi, engabathandi abafazi. Kuliqiniso sibili ukuthi umuntu kazizali oqotho. Yebo babakazi, kasiphuthume ingakaze ingitshiye ibhasi, ngiyasala ngibambe uthuli. Atsho njalo evele eselungile uMaSibanda. UTholokuhle amnike imali yokugada ebuyela ekhaya, aphinde amnike leyinye ezamncedisa labantwana kuzidingo ezithile. Abonge engaqedi uMaSibanda ngakho konke okuhle amenzele khona. Bathwale ukudla amthengele khona wathi ngokwabantwana, baqonde emtshoveni ukuze ayemgadisa amabhasi aya ekhaya. Uzizwa esengcono ngemva kokuxoxa loTholokuhle. Abone ukuthi ngempela uNkulunkulu kamlahlanga, nanko bakhona abasaselendaba laye emhlabeni. Uke waphelelwa yibuthongo ebusuku waguqa ekhuleka esithi, Mdali wezulu lomhlaba, ngiyaxolisa kukho konke engakonela khona. Baba, ngiphakathi kobuhlungu obukhulu. Impilo yami inzima, ngihamba emeveni. Ngiyamthanda ubaba wabantwabami, uyikho konke kimi, ingqondo kanye lenhliziyo yami wakuthumba. Angisazi ngikukhiphe njani. Thixo wami, nguwe kuphela ongasiza ukuhwatsha inhliziyo yami kanye lengqondo yami kuMathuthu ngoba yena uthe akasangifuni empilweni yami. Uthando lwami selujike lwangivalela ejele. Ngisize ungikhulule Nkosi yami. Amen. Ubuhlobo abuphelanga phakathi kwami lawe Masibanda. Ukwehlukana kwakho lomnewethu akutsho ukuthi lathi sehlukene. Abantwabakho basesebengabami, ngisasenguyisekazi wabo. Nxa kukhona okudingayo, inombolo zami ulazo, ungitshayele ucingo. Ngizabe ngisiza lapho engenelisa khona. Babakazi, ngiyabonga kakhulu. Usuwunyomulile umkhonto engihlatshwe ngawo enhliziyweni. Sekusele amanxeba kuphela. Sizaba kahle ngomusa kaJehova lezingane zami. Baxoxa nje sebefika esilindweni samabhasi ngokuphangisa ayithole ibhasi imlayitshe isuke ihambe. Athi nxa esesendleleni alutshaye ucingo kunombolo kaMathuthu efuna ukudeliza inhliziyo yakhe uMaSibanda. Lwenqabe ukungena kukhulume ikhiwa lisithi inombolo kaMathuthu kayisebenzi. Aqinisele umntakaSibanda ngoba esebona ukuthi kayikho enye indlela ngaphandle kokuqhubeka ngempilo bebodwa. Iwudle umango ibhasi ilanga selize likhwelile njalo seliwuxotshile umoya okade ubetha ngesikhathi iphuma. Nxa usiyafika eNdandula izihlalo ziyabe sezibuhlungu ngokuhlala phansi ngoba kungumango sibili. Isahluko sethu sesibili siphela lapha. Ungakhumbula isahluko sethu sesibili sisiqale laphana izolo, okusho ukuthi kusasa siyabe siqala isahluko sethu sesithathu ngesikhathi esifanayo. Mina enginguMfoka Dube ngikubalela ugwalo oluthi Umama Liqhawekazi, lapho sithola inina elayibamba isatshisa. Ngiyabonga. Danko.